Internasionál identifika katak Timor-Leste sei hasoru dezafiu barak kona-ba implementasaun polítika planeamentu familiár. Iha tersa-feira, loron 9 fulan Setembru ne'e, Plan Internasionál realiza atividade ne'ebé ho tema implementasaun polítika planeamentu familiár iha Timor-Leste, iha Timor Plaza, Dili. Jerente Programa Saúde Seksuál Reprodutiva iha Plan Internasionál, Joanina Vitória Ximenes, afirma, inisiativa ba atividade ida-ne'e hakarak haree liu kona-ba implementasaun polítika planeamentu familiár iha Timor-Leste durante ne'e. Tanba tuir diskusaun no konsultasaun lubuk ne'ebé Plan Internasionál halo hamutuk ho organizasaun sosiedade sivíl ba komunidade iha munisípiu sira, nota katak Timor-Leste sei hasoru dezafiu barak kona-ba implementasaun polítika planeamentu familiár, liuliu joven no adolexente sira. Ba iha be realiza atividade nian ne'e, atu haree liuliu kona-ba implementasaun polítika planeamentu familiár ne'ebé mak Ministériu Saúde implementa iha Timor-Leste. Iha ne'ebé ami sei hanoin katak bainhira ami servisu ho organizasaun sosiedade sivíl sira, i organizasaun sira ne'ebé lidera ho organizasaun sira. Depois de ami halo diskusaun, konsultasaun, ami halo husi atividade sira iha komunidade, iha munisípiu sira. Ami nota katak implementasaun polítika planeamentu familiár ne'e sei hasoru dezafiu barak loos, liuliu bainhira ita ko'alia kona-ba adolexente no joven. Entaun, polítika ne'e rasik ita haree dehan, além de implementasaun, iha mós lakuna balun ne'ebé maka seidauk fó dalan ba adolexente no joven sira atu asesu ba servisu saúde reprodutiva liuliu organizasaun planeamentu familiár, tanba polítika ne'e rasik ko'alia de'it kona-ba, foku de'it ba kazais sira, liuliu ema sira ne'ebé maka iha família ona, ka fora família ona. Entaun, ami konsidera ida-ne'e, Plan Internasionál nia pozisaun ne'ebé maka servisu ba joven no adolexente sira, ami hanoin dehan foin-sa'e sira-nia lian presiza atu rona, atu nune'e polítika, programa sira, planu estratéjiku sira ne'ebé mak governu halo tenke responde ba nesesidade adolexente no joven iha Timor-Leste. Tanba ita labele halo polítika ka programa sira bazeia ba nesesidade ne'ebé mak sai husi ezijénsia, demanda ne'ebé mak adolexente no joven sira. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, agradese tanba bele fó hanoin governu nafatin enkoraja joven sira, tanba ne'e problema sosiál presiza tebes governu tau atensaun, liuliu relevante ho planeamentu familiár ba joven sira. Enkoraja, ne'e mós fó governu nia hanoin sobre problemas ne'ebé maka hakarak lori, hakarak hetan husi sosiedade forte, saúde di'ak, hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu. Entaun, ho ida-ne'e, meiu saida maka ita bele halo, maka klaru katak tanba asuntu sosiál, problemas ne'e problema sosiál, ministériu sira relevante ho asuntu sira ne'ebé maka ita ko'alia ne'e, ne'e tenke proativu liután, iha komunikasaun liután ho liñas ministeriais sira, no mós instituisoens, ho organizasoens joven sira ne'ebé sira-nia preokupasaun kona-ba sira-nia problemas rasik, problemas sira ne'ebé ita bele halo, problemas saúde reprodutiva. Preokupasaun joven sira ne'e. Será que planeamentu familiár ne'e ba joven sira ne'ebé kaben ona, sira ne'ebé hanesan iha kaben ona? Será que la iha planeamentu familiár ba joven sira? Joven sira ne'ebé seidauk kawin, sira kan joven. Ida-ne'e mak sira-nia preokupasaun. Entaun sira hanoin ita diskusaun sira-ne'e, agora sira sei fó hanoin ida ba governu. Oinsá mak bele haree asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e maka prezensa ha'u ne'e atu dehan katak asuntu ne'ebé mak ohin sira hanoin ne'e, planeamentu familiár khusus ba joven sira. Dehan katak ita-nia Timor ne'e, ita iha tradisaun ne'ebé diferente ho país dezenvolvidu sira. Buat sira-ne'e hotu tenke tau mós atensaun iha joven ida-ne'e. Bainhira ita halo diskusaun hodi formula draft ruma, atu hato'o ba governu, hodi hato'o haree preokupasaun ne'ebé sira hakarak harii. Entaun, ida-ne'e hanesan diskusaun di'ak tebes ho joven sira. Depois, ba oin ita haree took sira-nia rekomendasoens mai governu atu haree oinsá. Tantu Plan Internasionál halo ona peskiza iha munisípiu neen, ne'ebé identifika númeru kaben sedu barak liu iha munisípiu Aileu ho Ainaro. Aleinde ne'e, sira mós sei halo peskiza validasaun ho Ministériu da Saúde, hodi haree kona-ba lakunas no dezafiu sira ne'ebé iha. Enkuantu peskiza ne'e hala'o iha munisípiu neen, hanesan Baucau, Bobonaro, Manufahi, Aileu no Ainaro. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.